Ay, Kalingap Jomar is in the house daw po. Yes po. We love you po. We love you. We love you. Narinig daw po nila ang boses ni Joms. In Carla Bells, kamusta ang pagtanim sa igdaan ni Agumo? Paturog-turog po, tita ay. Alamig and mahal ka ng Azure. Salamat po sa inyong lahat, tita, sa mga titas po sa Team Azure. Thank you po. May mga titas po din na nagpabigay po sa akin ng pasalubong. Salamat po. Naandyan pa po sa paper bag na dala-dala ko po, tita. Hindi ko pa po na mahalungkat. Yan. Salamat po sa inyong lahat po. Salamat po. Tita Lucille Pinisa. Salamat po, tita. Diyos ko po ang sapuyang pagkadikulana. Grabe ang tagas. Tita, salamat po sa indong gabus. Mamu po ulit. Mamu po. From Tita Early, JCJ Diamond. Salamat po, tita. Tita Early sa pakulay po. Salamat po. Si Kuya Lolo po, shout out Carl sa asa na pasalubong po. Kuya, sorry na po. Dahil po ako nakabakal ng pasalubong. Dahil po ako nakabakal po. Tita Sarah May Book of JCJ Diamond. Tita Sarah May Book. Wala, ang dami ko pa pong hindi na siya shout out. Salamat po, tita. Yan, thank you. Thank you pala po ulit sa mga tita sa Team Calm po, Team Chillax, and sa Team Jom. Kalimutan ko po. Jum and Lala po ba yun? And thank you po sa inyo lahat. Sa inyo lahat. Thank you po. Sila po yung nagpa-dinner po sa BGC. And thank you po sa Tongyang. Thank you po, tita. Sa mga titas po. Tita Luisa Perez, salamat po, tita. Hi, baby Carla, we love you. Thank you po, I love you po. And shout out po sa 3,143 live viewers. Salamat po sa pagsama po, sa pagpasok po sa aking live. Ano po ba? Team Jomcar Hong Kong Ladies and Jum and Lala. Salamat po. Sa mga titas po sa Dragon Ladies, Team Dragon Ladies. Yan, salamat po. Tita Suzanne, Team Calm, Team Chillax, Azure, Lala and Jom Musang Pinas. Salamat po, tita, ulit sa inyong lahat po. Sorry po, di ko po talaga alam, di ko po tanda yung mga ano po. Ayan, sa mga titas po sa JCFF, salamat po. Madami po ako hindi. Tita Min, thank you very much po. Perfume mo, Carla Bells, nadikit pa din sa tabi. Grabe, kita. Pawis-pawisan na nga po ako nun. Haggard na po maghapon. Arano na. Amoy araw na po. Ma'am Maria Telma, salamat po. Lagi ako ng mundo. Ayan. Lagi ako ng mundo. Now lang mag-shoutout ni. Sana mapansin mo din ako. Yan po ba yun? Salamat po, Tito Ma'am Maria Telma. Salamat po. Napansin ko na po ikaw. Thank you po. Shoutout ko na po ikaw. Ma'am Maribeth Tihada, salamat po. Okay man lang po ako. Tawag niyan. Nagbawi po ako ng tulog kanina. Maghapon po tulog. Sakit pa nga po ang likod ko. And sobrang saya po ng aming first tour with Velvet Box family. And thank you very much po ulit. Kila Kuya Rab po and sa kila Tita Christine and Sir Allen. Salamat po sa mga ay ano po? Ano po? Hindi ko po na ano. Hindi ka po. Ay. Thank you very much po sa inyong lahat, tita. Yan po. Yan po. Nag-sticky. Kita kasi yan. Mahal namin kayo at patuloy na mamahalin at susuportahan kayo ni Agumo. Thank you po sa inyong lahat po. Salamat po. Tita Bebs, selling po kami sa Velvet Box. Salamat po, tita.
Sobrang dami pong minay ni tita para po sa amin. Then para po sa ibang beneficiary. Kaya thank you very much po. Abangan nyo po ulit ang live selling po namin sa Velvet Box. Kasi di ko pa po alam kung kailan. Wala pa po kami schedule. Salamat po. Dalawang Kalingap, Jomcar Matatag. Thank you very much po. Thank you very much po. Ma'am Leticia Tan, salamat po. Hello, gandang binibini ng talong. Thank you po, salamat po. Jason Albasan, biyo na bagang nagkairigi sa mga pag-iri bata Carla Bells. Grabe si Piling. Grabe man po yan ay. Salamat po. Grabe man po yan ay. Salamat po. Thank you very much po sa inyong lahat. Tita Glo, salamat po Tita Glo. Carla Bells, pogi ni Papa Job, sulit bago sa Aura at Venice Grand Canal. Thank you po. Salamat po Tita Glo and Tita Glo, salamat po. Grabe, sobrang ganda po ng pasyalan sa Manila. Yeah, sobrang ganda. Sobrang nag-enjoy po kami. Kaming mga angels. Pino, salamat po of Jomcar CFL. Shoutout Carla Bells. Good evening. Musta ang pamanila kasama ang love mo? Dito lang kami parati. Sobrang nagmamahal sa inyo ni Agum mo kahit anong mangyari. Pa-jacket po. And thank you po Tita Juliani Alpino. Salamat po. Altigas. Thank you po Tita. Salamat po Tita. Thank you very much po. Ate Myra Bebs, si Lover Boy is in the house daw po. Si Kalingap Jomar is in the house daw po. Ano daw po? Ma'am Azir of Team Mosang Pinas, yung sinabi ko sa iyo, Baby Carla, always kaming nakasupport sa iyo at love na love ka namin kasamang Agomo. Thank you po. Thank you very much po, titas. Yung mga titas po sa team, love you daw yung kinikirilig. View pong kinikirilig. Thank you po, Tita Wak. Salamat po. Hala, di na ako nakakatultul. Wait lang po. Carla, solid supporter, Jomcar Matatag, Marathoner from Israel. Salamat po, Tita. Ma'am Felisa Olivar, salamat po. And thank you very much po sa Jomcar Marathoners from, Jomcar Marathoner daw po. Thank you po, thank you po, Tita, sa mga titas po. So na talaga ako dahil yung pagsasagot hapon, Bebe Carla, dali na baya, bebe, kamusta nga ni ang puso ta dyan, maluksan ako dito sa daan eh. Ang puso ko, okay man po, masaya po, syempre po, masaya po, thank you po. Day ko ka dyan maglukso po, baka po magabang higdaan mo. Kita ko. Mamaya po. Mapaalam na muna po kay kuya, thank you po. Salamat pala po ulit sa lahat ng nagmamarathon po ng aming vlog po, salamat po. Pati din po sa upload ni Kuya Rob. Salamat po sa parating nagmamarathon ng Jomcar po. Thank you very much po. Diyos ko po. Yan, thank you po, tita. Thank you po. Yan. Thank you very much po ulit sa inyo. Yan. Congrats daw po, another 1M1. Thank you po, congrats sa inyo ni Kalingap Rob, kay Jomar sa 46 million
46 million episode views ng Jomcar. Yan. Thank you very much po sa inyong lahat. Grabe. Thank you po. 46M. Salamat po. Congrats po sa atin sa Jomcar. Salamat po. Yee! Ay. Jomcar watching from Cebu. Thank you po, Ma'am Maricel Cusalim. Salamat po sa support. Thank you po. Tita Wax, salamat Brilliance mo sa Manila. Bukod sa bed. Grabe naman po yung tita. And okay lang po. Ay, masaya po. Masaya. Kasama ko po sila. Kasama po natin ang mga angels. Kasama sila Kuya Ram. Salamat po. Another bucket list check. Yan. Grabe po. Masaya pong experience sa Manila. Sobra. Grabing gala po. Ay. Salamat po, Ma'am. Sabi, thank you po. Hindi po ako magkaano. Thank you po. Salamat po ulit. Inausap po kay Kuya Rap po. Thank you very much po. Pag-alaw po sa akin. Pag-live, nagpaalam po kay Kuya. Thank you very much po. Salamat po sa support ninyo sa Jomcar parati. Simula noon hanggang ngayon. Thank you very much po sa mga titas. Ila Tita Jenny, Tito Andy. Yan, thank you very much po. Ila Tita Connie. Yan. Tita Cyrem Vlog of Team MOA by Baby Carla. Lagi kayong mag-ingat ni Agomo. We love you always, Baby Carla. And thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Po ako, thank you. Yan po. Sana Ma'am Azir of Team Mosang Pinas, ang bango-bango ng bebe namin at nakaka-kiss pa ako sa iyo. Thank you, bebe. Salamat po, tita. Salamat po. From Bacolod. Thank you very much po sa inyong lahat. And thank you very much po, Connie. Connie parati din kung naandyan si Tita Connie Hortal. Salamat po. Kahit kanino po yan si Tita Sport. Kahit sa mga kuya sa K-Boys. Thank you very much po, Tita. Salamat po. Tita Catherine Leoneta, good evening Carla Bes. Kamusta ang pagtanim sa higdaan ni Agomo? Paturog-turog po tita ay. Matulog-tulog po si Kalingap Jomar. Matagal pa naman po yung mag-asikaso si Kalingap Jomar. Tita, ako si Jen. Hindi ako nakahag sa'yo, nahiya ako sa amoy ko. Worth it yung paglabay namin para makita kayo. And thank you po tita, ako si Jen. Sa mga kasamahan mo din po tita, salamat po sa inyong lahat tita. Grabe po yung effort ninyo. Thank you po sa pa-bouquet, sa flowers, salamat po tita. Bouquet of flowers. Sa mga pasalubong po tita, salamat po. Tita Maylin po ulit of Las Vegas. Mega love shoutout Ma'am Connie and Ma'am Jenny. We love you Carla Bells. Thank you po. Thank you po kay Tita Connie, Tita Jenny and Tita Maylin po of Las Vegas. Salamat po sa support ninyo sa akin, sa amin. Yes po.
Ano daw po? Wait lang po. Hindi po nalabas yung comment po dito sa ano ko. Sobrang... Tita Siren Vlog, salamat po. Team Moa, thank you po. I love you po, Tita. Salamat po. Narinig daw po nila ang boses ni Joms. Alam po, wala po dito si Kalingap Jomar po ay. Wala. Oh my God. Yan, thank you po sa inyong lahat. Alam po. Yan, kamusta daw po ang baby Carla namin? Thank you po. Okay lang po ako. Okay lang po ako. Masaya po. Masaya. Kay Mamu po ulit. Thank you very much po, Tita Mamu. Mamu po sa palipad from Ate B of JCJ Diamond. Salamat po. Kay Mamu, thank you po. Kay Tita B, salamat po. Salamat po. Kita po. Ay, Kalingap Jomar is in the house daw po. Salamat daw po sa pakulay, sabi ni Kalingap Jomar po. Thank you po. Salamat po sa pakulay. Love you guys. We love you po. We love you guys. We love you guys po. Thank you po. Wait lang po. Di ko po mapin ang comment ni Kalingap Jomar po. Salamat po. Tita, thank you po. Wait lang po. Tita Julia, as of now, may 125k views po siya. Thank you very much po sa mga titas po na nagmamarathon po ng aking mangilang-ilang upload. Thank you po sa inyong lahat. Salamat po. Yan, bye-bye na po.